Ирыстоны цӕрджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Уастырджимӕ кувӕн къуыри Джоргуыба. Сымах дӕр йӕ хорзӕх уӕд. Уымӕ гӕсгӕ абон бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд равдыст. Авд боны дӕргъы алы ирон хӕдзары дӕр хистӕртӕ скувдзысты се ртӕ чъирийы, сӕхиимӕ сӕ кӕстӕрты бафӕдзӕхсдзысты Хуыцау ӕмӕ адӕмы хсӕн минӕварыл. Курдзысты ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ бӕллиццаг фидӕн. Ракурдзысты Ирыстонӕн Хуыцауы арфӕ, фарн ӕмӕ сабыр цард. Йемӕ алкӕмӕн дӕр йӕ хуыздӕр куывд нысаныл сӕмбӕлӕд. Бӕрӕгбоны арфӕтӕ адӕмӕн ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Байхъусӕм ӕм. Зынаргъ Иры адӕм, ӕрбалӕууыди та нӕ къӕсӕрыл, иу нӕ чи кӕны. Нӕ рӕсугъд, кадджын ӕгъдӕуттӕ нын рох кӕнын чи нӕ уадзы, Джеоргуыбайы бӕрӕгбон. Нӕ хъӕнкри кувдзыстӕм Хуссарӕй Цӕгатмӕ, сабырдзинадыл, иудзинад нӕ Ирыстоны адӕмӕн. Курдзыстӕм нӕ кӕстӕртӕн ӕнӕниздзинад. Курдзыстӕм нӕ кӕстӕртӕ, цӕмӕй нӕхицӕй лӕгдӕр куыд кӕной, ӕмӕ цӕмӕй ӕппӕт Ирыстон дӕр Уастырджийӕн йӕ рахиз базырбын кӕддӕриддӕр уа, йе уый. Бирӕ ацӕуӕг адӕми Ирыстонӕй, кӕцыдӕр тӕккӕ цӕрынц алы бынӕтты зӕххы къорийы, ӕмӕ та уыдон дӕр ӕрӕмбырд уыдзысты ӕмӕ кувдзысты, ӕмӕ цыдӕриддӕр ацы бӕтты хорз куывдтытӕ ӕрцӕуа, чидӕриддӕр хуыздӕр скува, йӕ уыцы куывдтытӕ Хуыцаумӕ Уастырджимӕ схӕццӕ уӕнт. Ирыстоны цӕмӕй зындзинад макуы ӕрцӕуа, Ирыстоны зӕххыл цӕмӕй сабырдзинад уа, цӕмӕй кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ ӕмӕ кӕрӕдзи уарзгӕйӕ Ирыстоны цард, нӕ адӕмы цард рӕсугъддӕр кӕнӕм йӕ уый фӕдыл. Арфӕ уын кӕнын уе ппӕтӕн дӕр. Стыр Хуыцау мӕ Уастырджи, афтӕ зӕгъӕнт, мӕнӕ Ирыстоны сабырдзинад куыд уа, фыдбылыз куы никуы ӕрцӕуа. Кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ, нӕ адӕмы цард цӕмӕй нӕ бон рӕсугъд кӕнын уа, йе уый. Арфӕгонд ут, фарнон бадзурӕд алкӕй бынатмӕ дӕр. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд уе ппӕты дӕр.